Baranogo kotok sorojak mangkathi manka first semester rongsrangui tongnai Elizabeth Jomatiani bini umor bisi chijar Amorpur Chondipara amchio tongnai Rahul Chandra Dasni nogo talni kadropsigo bara tongui tongmani Elizabeth Jomatia Mia horo damsni shoti thamchi tamani jorabo Baranogo kotok sorojak mangkathi manka Elizabeth Jomatiani Okoktumano khnama yagulo tini September talni Nishalmari Krab Shalo 41 Ompinogor Constituency ni MLA Pathanlal Jamatia TT AADC ni EM Doleriang TWF ni Central Committee ni General Secretary RT Jamatia Thang Shobikha Thainai Elizabeth Jamatia ni Nukhungo Koktuma Thumani Biskango 41 Ompinogor Constituency ni MLA Pathanlal Jamatia Shaka Elizabeth Thimani Party Mongki Tingi proper investigation khlaijaknai Tamoni hinba social media ni bisingtei Elizabeth Thimani kotok sorojak mangpili beraikino baire lengjak a mangpilio nugui no mano Elizabeth Jomatiani yakong yatek hawo nangjak bo buibaida butharjakha eba shak-shakta thika abo proper investigation khlainani kok shaka MLA Pathanlal Jomatia Tentui kamio tongnai Elizabeth Jomatia Amorpur Chondipara amchio Rahul Chandra Dasni nogo talni romui bara tongmani bara tongnai tongo aro khorob burui bini rumganawo bara tongnai bo kamio thangjak ajorabo bo saisumno bara nogo tongui tongmani horni damsni shoti thamchi tammani jorabo kotok sorojake mangkathi mankha Elizabeth Jomatiani Proper investigation khlaina bagai Shaka 41 Ompinogor Constituency ni MLA Pathanlal Jomatia tei thei thanai Elizabeth Jomatiani noktukni borokni samo tongnani chubanani kokbo Shaka MLA Pathanlal Jomatia Hamjak mungo kubuluida obohai engma klaika hayageba bo theimani ongkulogo tamo phertong abo bebakno proper investigation khlai joto cherei naijaknai Shaka MLA Pathanlal Jomatia Koitarago sahar khai Tarago Norok thangmani yagolo poma kenu kya nincherai na thangmani yagolo to thangsobe na police obo police to Norok mahabli haide fishing dokar bole lock reject bo mai acha Bawa sedih kita kalam, piau setong aja. Mari ke aja kertu tu. Acha borok bara teman ni cerai bara teman borok khoro setong, oro. Jatuh Bisu busuk kong kau cerai oro bara teman itu. Tamu bansok nang othimani noti kebo bai kubuljak ba hamjakmani rokte omah rok tong pom hai bansok message khaile man nukjak mobile lo haida ge Gaya nung kita mansok kotor sana thiyo ne na boite butharo semena tabok takam police oni kuno inquiry dekhai tongjak tam pom hai investigation dekhai jak tong police mungta manin cerai pomo बहुत कॉलेज busuk dem to pasiara bini tam klain ka bini baba da bini bu phada kalain mungta ma sini bu bagrano khulum ya faro sini serai college porai tonai first year college sini Amorpur college porai tonai sini bukhubju Elizabeth Jomatia Mia horo je bono boni basabara go bono todra khasijak kia ba boni ya thei rok busaro jotono
tolago hau nangjak ya thero baijak theseng joto mangkligo nukbai khana ang nije bono naini bangai tini puila sekang Omorpur thanago thangkai thanani officer jo bai salaikha proper investigation nangnai justice nangnai sarai khoroksa porai tongnai haine haibo totra khasi jake bo thiri maya boni ungklogo reasons tongnai tani bangai bo saksagre thika ba buibai de buthar jaka proper investigation nangnai hinai officer jo bai salaikha or SDPO bai over telephone bo salaikha boni yagulo tini sini bukhokjak Elizabeth thai thangnai boni nukhungo phaigi boni gumabo thoi malai thaikia जों पाल खेबसेनि अनारेबल EM दलि मेडाम tongo sini TWL ni leader sini bukhukjak ati jamatia bu phaisa phaijak जों kathangke tei sini leader soro ungklogo sini tipramothani warriors of tongbai yang sini aro ukami ni tentui kami boroni nukhungo phai kok salaikha boroni nukhungo phaigi bokhara guni bagi sing kok sani phalaikha proper investigation nangnai poribarni torof theke justice bagi demand ma khaini hu kogno जों saka जों pura purino 100% जों फेमिलि नंगलागो जों tongo support खाइगे जे मासा जरातै प्रशासनिक दिग दियांथों बा आइनि दिग दियांथों जे मानसा जों सुबानाय हनै बरनो कगलाम सालायमा बिसितै जों ताबक प्राय हर 7:30 बाजै दं मालिक जे हरनि जे व्यक्ति थिनानि बुफा बाय मालाय मानजागल बरकले तामो वान्सखै बुमहे कगला तिनि जरातै तो कग सालायमानि जेहेतु निजेनि साकनि बुसाजो langma sokha nongni kamai thangkha bahaying matong nam joto bor saimano feelings bahaying tongkhana kok sani boroni busako tak phan kri to bukhana jeseng salaimani bisiti bro justice to nai tamani omahai ke hotat sani chrai matro 2 mas kosi Omorpuro bara tongma jaga go malik ni bung bodoi Rahul Das khoroksa tongo sikla kaijak ba kaglaijak omahai khnago khnamani bisitoi जों saimangkha Jaro bara boni logo prai khorobri moto bara tongo bara ni bisingo bobai tongnai gandar tongnai bo khoroksa thangbai jak ge bo saijing ni miya bro khoro ama ai kok mani sagi naka he family re kok salai mani seng borone tor theke bro bu justice nai serani bomahai tongmong chamoro de theinai जों बुमा बुफा tei boni bahanok je bai je koglam salai mani bisinti saimaka sarai belai kena thanda borok kaham boni sani kuno jole mangkrei omo haikene bo tongjamani boni life bo kisa kok sathaya ke sring ke tongkugo borok kaham ke bo walaiya thulaiya omo hai borok tongmani ya ba proper investigation ni bisinti sai manai bosu joratei sabo ki musasu dekhaikha naki ba bono kuno indirectly mentally ke bo torture khai de harassment khai mani bisinti de bo hai mangkha Bana kiba kewo phaigi de bono udera mangno dera wiklang thangka bo proper investigation bisinte जों sai manai